refusé, les États-Unis ont alors répondu. Quand l'Allemagne nazie a envahi, elle n'a pas demandé l'avis de personne. Les Américains ont libéré les pays européens, aidé le Royaume-Uni et la France au prix de la vie de centaines de milliers de soldats américains. Que pensez-vous ? Est-ce que cela signifie que les Européens, les Britanniques, les Français sont ingrats ? ບາດນີ້ມາໃນພາສາອັງກິດ. France and allied countries say they do not agree with the war led by the United States and Israel. A result, disruption have occurred and navigation in the Strait of Hormuz. When they ask for our help, we refuse. The United States then responds. When Nazi Germany invaded, it did not ask for anyone opinion. American helped liberate European country, supported the United Kingdom and France at the cost of hundreds of thousands of American soldiers' lives. What do you think? Does this mean that European, the British and the French are ungrateful? ແປວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ແປວ່າຈັ່ງໃດ? Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? ນີ້ພີ່ນ້ອງ ດັ່ງນັ້ນ ຄຳວ່າເຮັດສົງຄາມເຈົ້າບໍ່ບອກໃຜ ມັນມີຄວາມຈຳເປັນ ບອກເຈົ້າກໍບໍ່ຊ່ອຍດອກ ບອກເຈົ້າກໍເຕະຂາໄວ້ ຖ່ວງໄວ້ ຂັດຂວາງໄວ້ ເພາະຜົນປະໂຫຍດຂອງເຈົ້າຢູ່ນັ້ນ. ຂ້ອຍຊິໄປບອກຫຍັງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າເຈົ້າມີຜົນປະໂຫຍດຢູ່ນັ້ນ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າຂ້ອຍໄປບອກ ຂ້ອຍແຮ່ງຊິເສຍຫຼາຍກວ່ານັ້ນ. ອາເມລິກາເຂົາກໍສະຫຼາດຢູ່ໃດ໋ເນາະ. ເອົາລະ ມື້ນີ້ຂອບອົກຂອບໃຈນ້ອງຈັນທະວີ ທີ່ໃຫ້ກາແຟມາເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລຸງໃນມື້ນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງຮັບຟັງຮັບຊົມທຸກທ່ານ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງລາວຫູແຈ້ງຕາສະຫວ່າງ ຮັບໄປພິຈາລະນາໃນຂໍ້ຄິດຂໍ້ຫານີ້ ອາດຈະເປັນປະໂຫຍດຕໍ່ພີ່ນ້ອງເຮົາທຸກຄົນ. Thank you. Au revoir. À la prochaine. À demain. Good night. Bonne nuit. ລາຕີສະຫວັດ. Bye bye. See you tomorrow. Bye bye. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Thank you.